Iti Proverbio Kapitulo 27, versikulo 5 kuna na tigasto. Nasaysayat, tinapatag, abanang tukungan, ngam ti ayat, mailimlimban. Agyaman tayo, di pa nakangag. Dayjay, di ako kumitaw. Dayjay, panangibagana na maususan. Itibiyang dagitiyang people ti iglesia kayo. Siya sino kada kayo ti baragsakan. Da kayo ng aking anak, da kayo ng aking kabagyan, aking pamilya, kinakamkaman ti iglesia ti dahitoy kaunay. Dagiti, agtutupo tayo maususargad na puti sa niya po Diyos. Siya sino kuma, ti baragsakan. Isunga ko na kakapsat ti dagayan. Nasaysayat, pinabatad, abanang tugnan, ngam ti ayat, amay lumdaw. Dahito'y kakabsat, kin kakadwa. Ti tartarigagayan, ti Diyos, nga da kay kumang agtutubo, nga imiimpag, nga banak, nga mausar kayo, kadagiti panbanak, nga pakaidayawan ni Apo Diyos. Takinunana na imba na sa isayat, pinabatad, abanang tugnan, ngam ti ayat amay lumliman. Isumay ti daytoy ng tao, gapo ti panagaya, kada kayo ti Diyos, adda kayo nga maususar kin mararama, kada iti panpanag gapo. Tati Diyos isuday ta ti kayat na, isuday ta ti ayat na saan amay lumay. Kahit sapay, nakabsat, kinagayan, tada ay kumangat, makita na, nga ti ayat, kintarigagayo, nga tumulong ti trabaho ti Apo, tila ito'y nga iglesia, kada giti trabaho, nagidadalipon ti Diyos, dito'y, masakupan tayo nga siksundo, pudno kumangat, nga agyaman da, kin makita da, nga titulong ti iglesia, iti bibigay, panahidayaw ti Apo, makaramat kayo, palakpakan kayo ni Apo. Amoyo kakabsat, iti versikulo 1. Ita ito yung Kapitulo 27, iti Proverbio kunana. Di ka, agpasindayaw, ti altaw, nabi ka, tadi ka ang mo ti mapagtal, iti baysa, altaw. Amoyo kakabsat, hindi lumabas kami sa pagampang. Pag iso na kibinay ni patring nilakay na nga sumanga iti agda nga agtulong di ulit di pamilya. Puna ni Darlego, punak no saan nga iso nga indublik nga tinaryaw. Nung ni Pastor kayang malaparo, sana antayin pasarulo ko na na, imbaga, no sa anak doon nga kasjay, nga awirin ka. Kuna na, ikaw. At dyan, kuna na, siyumong bagmay, ayay, burudan. Nga, punot ko kuna naman, pag mga umanatas na mama, mga antogin dito sika, yaw awirin na. Iso na ko na nakakapsat, abag isaw. Dahil ito'y panak ko na. Timay sa kadagiti masirip, nga anak ki Diyos na ti sirip, iso ti dinawat na kinaapo Diyos. Di ka pagpasindayaw ti aldaw, nabiga. Tadi ka ang mo ti mapagteng iti baysa nga alda. Kaya't na nga sa word, mabaling nga napigpig sa kadata. Mabaling nga sika, nakarkaranting ka ita. Mabaling nga sika, nasarsaron at ka ita. Ngam kuna ti masirip, nakabsat ti dalayan. Saan mo nga pagpasindayag iti gaitang aldaw, ta saan mo nga mo no ang niya ti mapagteng. Indon tigat, iti kasasaat, iti biyad mo. Iti
na ito'y ang daw ay ayatan na kapsa. Dahil ito'y kuma, ti maimula ada gitipan panulo. Nang runa ada kayo magtutubo nga mararamat, may panggap ti trabaho ti ako. Saan kuma nga sumbrad, ti panagpasindayaw, iti panpanunod yaw. Saan kuma nga sumbrad, dahil diyay, pinapalangguan. Kada kayo, nudikat ko na, timasirib, nga isutit, anak niya po Diyos, nga tinilawat na, saan at kinapaklang, saan nga kinatindok, di ba nagbiag, nga dinawat na kinasirib, kuna na, di ka, pagpasindayaw, yaw daw, lumigat, na di ka ambo, iti mabagdan, iti maysa. Akwan tayo, agyaman kayo, tanaimbag ti Diyos, tada kayo na kitagtugumo, nga may bagbaga, nga na kitagtutubo, ti bilbilay, isuda, ti mararamat, kadagiti, kukursada. Sumanaimbag, na damang kalapsada. Kat na ito'y kuma, nga mapaspasamot yung mararamid, anaitad ka na kayo. Saan kumamat, nga iso, ti pagpasindayaw-yaw, nudikan, italag tayo, iti Diyos, na isuday ka, iintad anayon, iti biyag ting trabaho, ministro, nga ipaay, kada kayo, maraydaya ni Abo Diyos. Iti Santiago Kapitulo 4, versikulo 7 ko na ti makaamot tinaimbag kat di na aramidan basol kilbuana. Ay ayatan ang labsat iti da ito'y nalda. Punana titikso tayo nasa isaya tinabatag at panangtukman ngam ti ayat ama inamdaman. Iti na ito'y nga daw, labsat, pinagayin. Di pa nakausap, may panggap, nagiti talento nga na ito'y ka na kayo. May sana ito'y kakabsat, pinagayin. Nga, napatan, nga panangibagat, ikinapudlo. Nga naimbag ka na ito'y. Di pa kausaran na, nagito'y matalento, nga na ito'y ka na kayo. Tatika puna ay ayatan na kapsat kinagayan isuday ka tirason mo apay akiluna ti Diyos nga iso nga inusar na ti maysa ka nagkadipen ti Diyos anak sao akilunana nasa isayat tinapatad at panangtungan ngam iti ayat ang mailamlaman iso nga iti na ito'y nga mundaway iti Proverbio matay Kapitulo 28 versikulo 23 kastoy ko babasa. Kapsat kiniray. Versikulo 23. Una na, di mangtugnar iti tao. Ad-aduntor, aparabor, imasarakan na, kalpasan na, ngam, iti mangpaspasablo, babaen, iti bida. Kadagitoy nga panawan, kapsat kiniray. Adu dagiti tattao kadagitoy nga tiyempo. Nga ang muda nga saan nga pag-usap. Ngam saan da nga maiturad at ugmarad. Paspasarunuan da. Paspasablugan da. Tapno saan da nga kagura isuta. Ngam anyat ipunana ke versikulo 23. Di mangtugman iti tao at adunto aparabor di masarakan na kalpasan na. Kaya't na nga sa word nga kapsat tinagayon. No sika kinsyak kinda tayo amin iti sububukan nga iglesia ang anak niya po Diyos. No saan amay barban ang makitang naramid iti maysa nga tao nga kunanan nga
nagserserbikin ako Diyos. Tugngaraw dayta, tapnon inton, masakbayan nalnaw, umaytukin ka tiyan agupay aparabor, nga aglaplatusanan tatigapuna ay ayagan na kabsat, agdakin ka, tisursuro, nga mangiturong itinaimbag abanag, dayjay may sa tao nga saan na pag-iso kaya aramidin na iso nga pinatanggadan napastol Santiago at Ilunana ijay inbasa tayo nga Santiago Kapitulo 4 versikulo 17 ako na di makaan mo itinaimbag kat di makaan mo itinaimbag kat di na aramidin bason kinpuana. Hindi na ituwing alda. Tidak kan a responsibilidad tayo ay ayaten ang ato. Sabay, talagiti anak tayo, maawatan tayo kuma. Iti, iruruwardang apan nakausara. Dagiti talinto anay paayo kalakpada. Kat mamatya, nga lumawatan tayo dahi talabanag, ang mo tayo, anay nga naimbag di pagturunganda kapu ta tumulong da may panggag iti pan naka iwaragawa iti sao ni Apo Dios kadagiti panbanag nga tuktukar wenno panagkankanta wenno personal nga panagsalsala nga mangguyugoy kadagiti padana nga tutubo dayta tigapuna ay ayatan na kapsat nga adda ang oras kasama dagitoy ang programa ket pudnuguma nga datayo amin ang masiktan adda kuma ada tayo itirag ko kinragsa tati iglesia ti bibiday isuda iti mararamat ana gitoy abadbanag ana espiritual malaydayaw ni Apo Dios. Versikulo 24 kunana versikulo 24 kaskoy ti mabasa ay versikulo 20 kuna na ti matalag a tao aglat kapusanan to kadagiti bendisyon ngem isigaganat abuhat nan saan to adin malusa ay ayatoy ang kausa padasin niyo ng manunutay ini siap di baro anda girlfriend ko ini nga taga Ijay Mindanao ulat tilpuana taga Hawaii ka taga Pilipinas ha taga Mindanao Ijay General Santos asideg ka Ijay Airport may isang batlaan na agtatrabaho di hospital ulat tilpuana kasano Ilocano Tagalog ka, taga Mindanao ka, taga Luzon ka. Inan-adal ko dahil tagalapsak, kay suot idinaw-dawat ko iti ako. Punpunat, iban palunod ko, kiway, atong ganto di Chimpo. No agnaid kami, ijay Mindanao ko na. Kaya't minto, timapan iti Luzon. No awan di kwarta may saan kami na makapan kasaan ba't na mabalin kapagpag na no agda kami tulad di Luzon nagpapan kami di Mindanao na nawang kwarta may narigat kami na makapan kunak apaw rumban nga sikat yung mga isuro dahil saan kumang agbalin ng problema iti pamilya ang mabago dahil tidawat ko kini Apo Diyos isu nga nagtulog kami nga saan kami nagkatuluyan
tagayang at ay sagana na oray awan tinugan, oray awan barna, mabalin mo nga pagpagdahal, kumakatang ka, awanin ito problema. Dito'y kakabusat ko na ti matalag ang tao, aglat-latusan ang itong kalagay ng bendisyon. Ayat na nga sa word, no ti may sa nga tao kat agpanuray, iti pudno nga pagayatan iti Diyos. Dahil nga tao iti Diyos, bendisyonan na. Isungag yaman tayo, ay ayatan na kansa. Nga, dahil ti anak tayo, ganay kamang jay garino, asinod na ita, tayo doon bigat, makan kami di maligag, mayatan kami. Yay, samit, iti puloy ti angin, nanunalamis, dito inalamlamis ityan. Kat dagito'y nabanbanang kakapsat. No ti may sa katao kat adda kinkuana ti matalag. Ti bendisyon umay kinkuana ti aglagkapusana. Ngam ti sikaganat ang umaknang sa anto alimalusa. Sapay kakapsat ti nagayon. Tati anak tayo sa angkuma nga ti kinita na pati kasasaad ti kinaprofesional na. Nubigat ti kinita na, inuray na, nagpanulay. Idyan, ayat ti Diyos tibiyag na, nga ipaay nga ito, nga agbalin ang adwana, iti na ito'y magdag, tatlong itinasta, ay ayagan na absat, ti bangunan na, a pamilya di tinabaw tinaga, agbalin nga ti Diyos, ti bang bendisyon, apay, kapot at ti Diyos, isong pinagkawadan. Nagsapay mo ako man dati, manubang tayo, nasaan kumamot ka niya ginagawa ko ng bilyong tiga punalaan. Baka na niya ginagawa ko doon lakit bilyong man tiga puna. Saan kumakas ka? Nagpanuray! Kaya po sumple ni Jai, kakapsat ka na ngayon. Nasyak na napanak, nakadumag na artista yan. Nakadumag artista. Nung apay, naginay-kayat na. Dahil ito'y anak tayo, dito'y bitbiday. Tati ka po na kakapsat ka na ngayon. Adda kadakwada ti panagpanuray nga nagmatalag idyay pagayatan ti Diyos nga iso nga itod na akadwa nga agnanayon iti panagbiag na iti rabaw iti laga. Gapuna nga iti daikoy nga kanito iti Kapitulo 29 versikulo 1 ti Proverbio kakabsat kastor. Ti tao idinto ang masansan, ang matugnar, ipatanggan na, tinulgal na, makla to ang madadal, kat kay na awan di pamuspusan ito. Kakabsat, tinagayon, timay sa kabanag nga iso, ngayon tayo tarinagayan na maramid, iti panagbiag tayo di tirabaw tinaga. Saan kuma nga dayjay bukod tayo, lan nga plano kin programa pan nakaawat iti rumbal nga intayo sursurutan no digat nana ti tao nga dinto ang masansan ang matugnar ipatanggan na ti dalgal na maklat o madadal kat dayta awan ti pamuspusan. Isu nga lain bimbang kaya nga isu ti panantugma iti may sa kapanag ang makita iti may sa katao. Apay kakapsat ngamin kunana ago dagiti ataw kadagitoy kalanda nga tugnaran da kalangarudan nga iturong tidalan nga pag-iso ngam titiltil mo kaputi kinasirit mo kaputi kinalaing mo, saan mo nga ipangpanga, dahil jay palakad tin ibang baga, nagiti sa bali, katika kuna, tipat tilalang sika, itinalindag sika, itapat iso sika, kadang tisirin, ng kayang kakabsat tinagayon, iso daytoy,
ibalikas na inbati ti Diyos, malipod kadipon na, ang masirip at kinunana, nga no, itaw ang masansan na matugna, kat ipatanggal na, iti, kel na, maglaat to ang maladal, kat dayta, awan, ipamuspus rin. Iti na ito yung aldaw, kapsat tinagayon, isod tayo ito iti pagdaan, isod tayo ito iti talgan, nga na tayo kuma, nung makita dagit inatuma. Karamid kayo, kat saan nga uno, kat tugmarin na ka, adda kuma, kin ka, iparagpakumba. Kada kami nga lalakad, iti prinsipyo, iti sursuro, dagit adda, iti diyang, iti lokasyon, iti da kami, iti panawin. Saan ko mamalipatan na nanunganak ng may banglog di mati-matay? Dahil yung Mistro Banasa, yung Mistro Pay na tagabugnay. Nanunganak ka rin. Tamoy take away ko na natin times day. Times that take away ko na natin. Yan. Kat narigat ko mamawatan, ado tilapibos ko. Taan ko nga rin na mawawatan kakabsa. Saan ko nga matarutarusan, kakadwang kinupapagaya. Nga, isuday ito'y iti bunga, tikan kanayon apanang lugnar, timang isursuro, ala kanini. Nga no naksao kat kunana, inton bigat, masapol ambong da ito, kat agpaisuro ka, kadagiti, naganakin ka, wano kakabsat ko, wano sabsaban. Kadagito yung nga, kita nga panaway. Inton bigat, na, kadagiti naganakan na, isuro na. Ingkay baga, kanya kastaw, hindi payaban, isuntot, mangisuro ka niya. Ay, kat inton nakagbasan ang medyo mawawata ako. Ngam kadagito yung kapanaway, sa balid, dinoktrina aking sursuro. Itilintag na binangon nagdantaw tamay pari tayo. Iti agbawot ka nagiti anak, wano ako kanya. Ngay dinto nga na iti abanag dakkel, iti duma na idikin, duma na kanagiti. Anya, ipapaspasama kanagiti yung kapanaway. Una na iti anak ko. At dadagayin pos na, iti messenger ko. Una na, putot, iba isang Pasko. Ang graduaran, iti high school. Nga, saan matan, ano ti problema ngay naramid na ti pag-isla? Ti desisyon ti porte, ijay pag-islaan, ijay Ernais High School, Santa Lucia, Sapuana. May drop, anya tinapasama. Piman anak ni pastor na mati ang sagi ng runa dahil inan. Dawatan na bundawan na ikanda ko ma iti tiyempo nga na itanagban ko tagrapa. Ngam inukagda tinapalabas manipod ti kadana iti elementarya naging gana iti high school. Ado ti record na. Iso nga ti desisyon ti korte tulad ti pagadalan rumban nga saanen nga gradua. Kangapsat kilgalayon. Dahito'y ti kapuna no apat. Nga adda ti sao ti Dios. Nga pangibatayan. Nga mangtugbar kadagiti aramid. Tayo nga tattaw dito yung rabaw tinaga, kat sapay kumakakabsat tinagayan, nga nupay ison ti panawan, nga pintayo adaptaran nga dagit anak na putayo, saan nga pautan dagit magsursuro, saan nga higdalan dagit magsursuro, saan nga lapinusan dagit magsursuro, ngam nukas ano, ti kaado ti problema ide, dakdakkelan ti problema kadagitoy. Apay ay ayagan nakabsat. Gapo
kada ito'y kabanag, isot makita, awagas, nga panangitulong at panangisuro, babaan ti panangtugnar ti anak, tapnan masigod, ngem kaputi lintag, isot ti mangtugnar, nga maiparit akasta, anya ti pagpagpanagan, dagiti tata, isong nga kadagito'y kalalaw, sabay, kada tayo kumamot nga agkuna, nga anak ni Apo Diyos, amamatay sa antay kuman angay bilang, kadagitay, nga mapaspasamak na aramidan, dagiti dadumang agtutubo, no di na kayo kuma, hindi pagtuladan kayong pagbalang, kay di tiempo, nagtisaon di Diyos, nagtugmaran na, dagiti aramid kung masaan ang may barbel, at dakuma kada kayo, iti panagpakumbaba, maray dayaw ni Apo Diyos. Iti 30, Kapitulo 30, itilayti man ng libro, Proverbio Kapitulo 9, versikulo 9, kasto iti mabasa. Una natin kasto. 30, Kapitulo 30, versikulo 9, kuna na. Di lakad, taadlap na kusana na. Kat ilibak ka, kat kukwak, kat kunaag, siya sino ni Yuba. Wano di lakad, tapumanglawak, kat agtakawak, kat aramatag as mabasawang itinangan iti Diyos. Kakapsat, kin kagayon, nagpangpanunod ti tao nga may sangag tunog, nga nakanungag iti sao, manipod ti balakat, ti adipan ti Diyos. Kat kunana ti versikulo 8, iya dayon kanyak ti kinapasaw, kinulumpod, di kakadi itdan kanyak, ti kinapanglaw, wundot ti kinabaknan, taraonan na iti taraon, amayan na. Kakapsat tinagayang kuna ti agtutubo. Iya tayo, kanyak ti kinapasal iti kinaulbo. Kinkastangot ti kinabaknan, kastangot ti kinapanglaw. Tadilakat bumaknamak, kat adaywan ka. Dilakat ta bumaklawak, dilakat ta agtakot. Isong akunana ay ayatan na kapsat. Dilakat, taglap kapusana kat ilibang ka. Ay ayatan na kapsat, itinay ito'y ngalaw. Dahil ta tigapuna nga adda ti sao ti Diyos anay surat nga mangtugnar kadagiti banbanag nga saan ang may barbel, nga intayo at aramidan, ditirabaw tinaga, kat sapay, kakabsat, tinirabwa, kinpabagayang, na ito'y balikas ang nana, nasaysayaat, tinapatan, apan ang tugnar, ngam kiayat, amay liderman. Agyaman tayo, tayo tida ito'y ngagundawal, kakabsat, tinagayon, mangtad kuma, itibalag, kinpalagin, sursuro, nga, itinasayat, nang nasaysayat, tinapakat, apa nang itugnan. Balikan di panangibagat, di sao di Diyos, nusika, kat adada iti banbangat nga saan, nga mayan nato, manipot, di sao di Diyos, tugnaran na ka, kakabsat pinagayon, daita ti ayat, anapudno, asagot ki Diyos, tayo amin, kat sapay, taad na kumaka na tayo, dahil dahil makunukuna, nga panagpakumbaba, balikan, iti panagduloy tayo, nagserbi, ginapot Diyos, di apot ng bendisyon, di sa una, iti na ito'y ngaldaw, na imbag, ngaldaw tayo.